ขอเจริญสุขเจริญพร ศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ต่อไปนี้จะเป็นรายการสวดมนต์พระกรรมฐานของพระภิกษุสามเณร วัดพระบรมธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ทางคลื่นสถานีวิทยุพุทธศาสนาและจริยธรรม FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ อุปถัมภ์รายการโดยประธานมูลนิธิพระบรมธาตุดอยสุเทพ โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดี หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาค 7 เชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอเชิญศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ร่วมรับฟังและร่วมกันสวดมนต์พระกรรมฐาน ไปพร้อมๆ กัน ณ บัดนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho. Buddho me nātho, dhammo me nātho, saṅgho me nātho, kammaṭṭhānaṃ me nāthaṃ, kammaṭṭhānadāyakācariyo me nātho. Ahaṃ bhante buddhānussatikammaṭṭhānaṃ yācāmi, buddhānussatikammaṭṭhānaṃ dekkha me bhante. Ahaṃ bhante pītiupacārasamādhiṃ yācāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bha virato hosi, musāvādā vā virato hosi, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā virato hosi, evamhotesi tena pariyāyena sīlasammatasahaṃ. Tathā vata-kaṭṭhañca uppalimena pariyāyena sīlasammatasahaṃ. Bhagavatā idampi bhikkhu sīlavā hoti, pātimokkhasaṃvarasaṃvutto viharati ācāra-ucchāra-sampanno anumatesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesūti. Evaṃ kho uppalimena pariyāyena sīlasammatasahaṃ. Tathā vata-kaṭṭhañca samādhisammatasahato bhagavatā itimināpi pariyāyena samādhisammatasahato bhagavatā uppalimenapi pariyāyena samādhisammatasahato bhagavatā kaṭṭhañca itimena pariyāyena samādhisammatasahato bhagavatā kaṭṭhañca ariyasāvako vosakkārammaṇaṃ karitvā labhati samādhiṃ labhati cittassekaggataṃti. Evaṃ kho itimena pariyāyena samādhisammatasahato bhagavatā kaṭṭhañca uppalimena pariyāyena samādhisammatasahato bhagavatā idha bhikkhu vividheva kāmehi vividhā akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekaccampīti sukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasānaṃ cetaso ekosibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhiccampīti sukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti yaṃ taṃ ariyārakkhitaṃti upekkhako satimā suddhā viharīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati dukkhassa ca pahānā sukhassa ca pahānā pubbeva somanassādomanassānaṃ pāṭaṅgamā anuttamaṃ upekkhā sati parisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Evaṃ kho uppalimena pariyāyena samādhisammatasahato bhagavatā kaṭṭhañca paññāsammatasahatā bhagavatā itimenapi pariyāyena paññāsammatasahatā bhagavatā uppalimenapi pariyāyena paññāsammatasahatā dukkhippapekkā bhavissamā. Atthi sīlasikkhā samattāne, atthi cittasikkhā samattāne, atthi paññāsikkhā samattāne, appamattena sampāde samādhi, evammino sikkhitāthaṃ. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vācāyaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavī dhātu āpo dhātu tejo dhātu vāyo dhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ bhayātītaṃ niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ bhayātītaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakattena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Katamā ca nanda ānāpānasati? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā assasati sato passasati dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti rassaṃ vā assassanto rassaṃ assasāmīti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passasāmīti pajānāti sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati samādahaṃ cittaṃ assasissā Tañca asubhaṃ maraṇassati. Idamma caturārakkha bhikkhu bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇāto nussaraṃ muni bhāveyya buddhimā bhikkhu buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbe nikkhatiyā āhu susuddhasantāno bhujagañca saddhāravo sabbakālagate dhamme sabbe samassayaṃ muni sabbakālena pūjitva eko sabbaññutaṃ dato vipassanādhi visahi sīlādhi caraṇehi ca sussamitehi sampanno gaganāmehi nāyako samāgato supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthi vitassāpi lokassa yattha nirāvasekato anekehi guṇokehi sabbasattuttamo āhu anekehi upāyehi nāḷāgāmegamehi ca eko sabbassa lokassa sabba-attānussāsako paccaya issariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attattānaṃ parattānaṃ sādhikā guṇacchetikā āyāya pāramī jitva paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dāyāyaññe ca uttari kisāmanopi tāvasā rūpakāyo acintayyo asaraṇāyaññe dhammakāye tathāgatati buddhānussatibhāvanā. Yo kho ānanda bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā dhammānudhammapaṭipanno anudhammacārī so tathāgataṃ sakkaroti garukaroti māneti pūjeti paramāya pūjāya paṭipattipūjāya tasmā gihānantā evameno sikkhitabbanti. Yo kho ānanda mayā dhammo ca vinayo ca desito paññatto so vo mama ca yena sattā antatāni vo bhikkhave āmantayāmi vo bhikkhave udayavayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Sātimā sativimānānaṃ anupañjitvā sabbabhūtānaṃ anupañjitvā sabbadhammānaṃ anupañjitvā sabbasaṅghānaṃ anupañjitvā cittaṃ munindaṃ varadaṃ sumuttaṃ amitābhadhammaṃ sotthiṃ nakupaddavā namāmi. Vīraṃ varadaṃ janānaṃ nissokalopo nibbhayo bhaveyya sādaraṃ sādaraṃ hantu vihitā mayā vandamā vandamā mānabhājane ratanattaye yo mārasenā saññamā saññamā vijayucca hoti nāyāpi namuññitasso me ketu jayañjino munindagutamaṃ mohaṃ hantvā bodhesi paṅkajaṃ saraṇaṃ sammānaṃ sipiso sampāletu maṃ jino buddho pūjati saccāni buddho sabbaññutaṃ patto buddho sabbe pabodheti buddhaṃ vandā vandāmi sirasā ahaṃ buddhaṃ gacchāmi saraṇaṃ gato tassa yugiko apādasīti navayuso nāmaṃ susubhi pukule raviketo situvena hutikā gotato lokavare na te vippasannamanāvilabhāsanussattimā vineyya loke avijjā domanassaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati. Athāpi sampajāno satimā vineyya loke avijjā domanassaṃ citte cittānupassī viharati. Athāpi sampajāno satimā vineyya loke avijjā domanassaṃ dhammesu dhammānupassī viharati. Athāpi sampajāno satimā vineyya loke avijjā domanassaṃ ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsati. Katamo ca bhikkhave sammāsamādhi? Idha bhikkhave bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca akusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekaccaṃ pītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekotthibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhiccaṃ pītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati. Sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti yantaṃ ariyācikkhati upekkhako satimā sukhāviharīti. Tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassatomanassanāṃ aṭṭhaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhā santi Catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharati. Ayaṃ vuccati bhikkhave sammāsamādhi. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa maggo visuddhiyā. Appakā te manussesu ye janā pāragāmino, athāyaṃ itarā pajāti ramevānudhāvati. Ye ca kho sammadakkhā te dhamme dhammānuvattino, te janā pāramessanti accudayaṃ susuddhānaṃ dhammānaṃ dhammaṃ vippahāya sukhaṃ bhavetha paṇḍito. Oghā anogha maggamma viveke yathā toranaṃ tatrābhirati nissayya hitvā kāme akiñcano pariyodapeyya attānaṃ cittalesehi paṇḍito. Yesaṃ sambodhiyaṅgesu sammā cittaṃ subhāvitaṃ attanāppaṭinissagge anupādāya ye ratā khīṇāsavā jutimanto te loke parinibbutāti. Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ, yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ, paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve, na hi no saṅgaraṃ tena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpi ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Vipassissa namatthu ca Āsuṃ vāsasataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭṭhosāmi viññuttaṃ nābhijānāmi. Santiṃca ekaṃ pacchāmi vusitaṃ etena saccavajjena pajjunno abhivāsatu atītānaṃ pajjuṇṇanītiṃ dassanaṃ sukhāya rājje hemate sokā pamuñceyya sahagatā cakkavāḷe pajjunno dharaṇi tañca puriso jānena abhivāseyya evarūpaṃ saccakiriyaṃ katvā viriyamuttamaṃ vāsapesi mahāmedhaṃ saccatejasā vasiso saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ต่อไปจะเป็นการแผ่เมตตาเนอะ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Idaṃ me Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu. Mātāpitūnaṃ hotu. Sukhitā hontu. Sukhitā hontu. Mātāpitaro. Mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่มารดาบิดา แก่มารดาบิดา ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดา ขอให้มารดาบิดา ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ me Idaṃ me ñātīnaṃ hotu. Ñātīnaṃ hotu. Sukhitā hontu. Sukhitā hontu. Ñātayo. Ñātayo. ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ me Idaṃ me gurūpajjhā gurūpajjhāya ācariyānaṃ ācariyānaṃ hotu. Hotu. Sukhitā hontu. Sukhitā hontu. Guru guru pajjhā pajjhā ācariyā ācariyā ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ สำเร็จ จงสำเร็จ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ แก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ของข้าพเจ้า ของข้าพเจ้า จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ Idaṃ sabbadevatānaṃ sabbadevatānaṃ hotu. Hotu. Sukhitā hontu. Sukhitā hontu. Sabbe devā sabbe devā ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่เทวดา แก่เทวดา ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดา ขอให้เทวดา ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ Idaṃ sabbapetānaṃ sabbapetānaṃ hotu. Hotu. Sukhitā hontu. Sukhitā hontu. Sabbe petā sabbe petā ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง แก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ Idaṃ sabbaverīnaṃ sabbaverīnaṃ hotu. Hotu. Sukhitā hontu. Sukhitā hontu. Sabbe verī sabbe verī ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่เจ้ากรรมนายเวร แก่เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ขอให้เจ้ากรรมนายเวร ทั้งหลายทั้งปวง ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข จงมีความสุข Idaṃ Idaṃ sabbasattānaṃ sabbasattānaṃ hotu. Hotu. Sukhitā hontu. Sukhitā hontu. Sabbe sattā sabbe sattā ขอส่วนบุญนี้ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ จงสำเร็จ แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง แก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข จงมีความสุข ถ้วนหน้ากันเทอญ ถ้วนหน้ากันเทอญ Yaṃ kiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ. จะเป็นการสักการะบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ kesavāramathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyyāniketi mokkhapadamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ namāhaṃ saddhasopānaṃ paṭhamaṃ. Upajjhāyāhetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. หายไปไหนอ่ะ ประเสริฐของกรรมฐาน ส่วนชายคนเล็กเป็นพิธีกรดำเนินรายการ นักวิชาสัมพันธ์ทายาทที่ทำสร้างทานบารมี พี่น้องปรองดองรักกัน เพื่อให้กำลังใจ ไปไกล ไปกันทุกที กฐินผ้าป่าสร้างวัดศาลาวิหารเจดีย์ ตราบใดยังมี ขอสร้างความดี เป็นพุทธบูชา ส่วนชายคนเล็กเป็นพิธีกรดำเนินรายการ นักวิชาสัมพันธ์ทายาทที่ทำสร้างทานบารมี พี่น้องปรองดองรักกัน เพื่อให้กำลังใจ ไปไกล ไปกันทุกที กฐินผ้าป่าสร้างวัดศาลาวิหารเจดีย์ ตราบใดยังมี ขอสร้างความดี เป็นพุทธบูชา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suvaṇṇacetiyaṃ kesāvaramathaluṅgaṃ varaṃ yadhātuṃ sudevanāmakaṃ naradevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññavā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sabbasopānaṃ paṭhamaṃ uppajjaṃ gahāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pucchā svāhā. โอ้ พระธาตุภูดอยสูงลอยเสียดฟ้า สุเทพเทวาศักดิ์สิทธิ์ล้ำค่า พระเจ้ากรุณาทรงโปรดเมตตา สร้างมาให้ชม ยักษ์นาคา สักการะพระเจ้าทันใจ โอ้พระธาตุผู้ดอยสุเทพช่วยดล ลูกหลานทุกคนผ่านพ้นโพยภัย อธิษฐานสิ่งใดจงได้ดังหมาย สมใจปอง ร่มพระบารมี ลูกนี้เกิดไว้ ในคำขวัญล้ำค่า พระธาตุเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา นางล้ำค่า นครพิงค์ สร้างความดีไปเรื่อยๆ อย่าได้ขาด ถ้าประมาทในชาตินี้ก็หมดหวัง ชีวิตเฮาที่เกิดมาบ่เจียรัง กายย่อมพังไปตามกาลและเวลา เหมือนวานพืช เช่นใดไว้ได้เช่นนั้น บุญเช่นกันที่ทำไว้สุขใจหนา มีโอกาสก็ทำไปตามศรัทธา อย่ารอจ๊ากาลเวลาบ่คอยไผ ขอกราบถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระมหาเถรานุเถระ พระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระอธิการทุกๆองค์ทุกๆรูป ขอเจริญพรนมัสการ ผอ.สถานี FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ พ่อครูวัลลภ นามวงศ์พรหม และคณะกรรมการสถานีวิทยุ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ ทุกๆคนทุกๆท่าน และพระภิกษุสามเณรทุกรูป ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยม สาธุชนทั้งหลายที่รับฟังทางไลฟ์สดก็ดี ทางคลื่นสถานีวิทยุ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ก็ดี คือคักๆ วันนี้ก็ได้กลับมาพบมาปะกันมาภาพเหมือนเดิมเนาะ พบกันในค่ำคืนวันที่ 28 เนาะ วันที่ 28 ขึ้นเท่าไหร่อะ 2 ค่ำเนาะ แม่นละกาเนาะ กำลังขึ้น 2 ค่ำ มันนี่อยู่ 2 ค่ำ เดือน 9 เนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เดือน 9 ของทางภาคเหนือ เดือน 7 ของทางภาคกลางเนาะ เดือน 9 อันของเหนือ เดือน 7 ของคนไทยแฮ่เนาะ วันนี้ศรัทธาญาติโยม โอ้ เวลาก็พอดีละ เพราะบ่มีประชาสัมพันธ์หยังเนาะ ของน้องหนังกับอาตมาก็อัดได้น้อยเดียว ได้กึ่งได้บ้าง น้องหนังก็ไม่ส่งมึงมา ทุกปีเอา ทุกปีอัดอันนี้ก็ได้ ผมมีเวลาเนาะ เอาไปฟัง ได้อัดได้กึ่งได้กลาง มันเปิดบ่ต่อเนื่อง มันตึกเกิงอะเดียวเนาะ หัวมีไหนหู้อย่า ศรัทธาญาติโยมบ่เข้าใจเนาะ ของอันนี้ก็ สรงน้ำพระธาตุชเวดากองนะ พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้จะอันเปิดฟังเจ้าๆหน่อย ฟังสถานี 96 นะ จากน้องหนานะ ถ้ามันเปิดปุ๊บ เฮาก็อัดเลย เปิดบ้าง เปิดบ้าง อ่ะ ศรัทธาญาติโยมก็เข้ารายการเลยเนาะ เข้ารายการกราบพระกราบสติปัฏฐาน วันนี้วันพุธเนาะ 17 จบกับน้องกิ่งหลิวเหมือนเดิม น้องกิ่งหลิว เด็กหญิงเกษียณราชโชค มหามงคล สวด 13 จบ ก็เหลือไว้สี่จบเนาะ เพราะ 17 เนาะ 17 สวดไป 13 ก็เหลือสี่ เฮาก็สวดเหลือห้าก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็สวดเหลือห้าจบเนาะ อ่ะ กราบพระก่อนเนาะ Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā abhivāda. Añjalī vandā añjalī. ต่อไปเป็นกราบสติปัฏฐาน มือไว้หน้าขา นั่งหนอ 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 น้อมจิตมาที่มือขวา พลิกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 มือซ้าย พลิกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 ก้มหนอ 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 มือขวา ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 คว่ำหนอ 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 มือซ้าย ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 คว่ำหนอ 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 ก้มหนอ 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 ถูกหนอ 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 เงยหนอ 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 มือขวา พลิกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 มือซ้าย พลิกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 ขึ้นหนอ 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 ถูกหนอ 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 ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 ต่อไปเก็บมือเนาะ เก็บมือขวาลงหน้าขา ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 คว่ำหนอ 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 มือซ้าย ลงหนอ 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 ถูกหนอ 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 คว่ำหนอ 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 นั่งหนอ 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 เอาละนะ กราบสติปัฏฐานก็จบลงไป ต่อไปเจิญชวนศรัทธาญาติโยม สาธุชนทั้งหลายร่วมกันสวดมหาจักรพรรดิกับน้องกิ่งหลิวเนาะ เด็กหญิงกศิรา โชคมหามงคลเนอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanānaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanānaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanānaṃ karomi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto viriyadharo. Namo bodhisatto viriyadharo. Namo bodhisatto viriyadharo. Yo doso mohacitte na buddhasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacitte na dhammasmiṃ pāpakato mayā khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo doso mohacittena saṅghasmiṃ pāpakato mayā, khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābudmona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābudmona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābudmona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābudmona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābudmona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābudmona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābudmona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sabbe dhammā sabbe saṅghā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ศรัทธาญาติโยมอธิษฐาน อธิษฐานไว้ก่อนกันเนาะ วันนี้ผมสวดบ่ครบเดี๋ยวเนาะ มันยาวอะเนาะ 17 จบอะ สวดไปแล้ว 13 อะเนาะ ก็เหลือไว้ห้าเนาะ เหลือสี่เนาะ สมมุตินะ เดี๋ยวเหลือห้าก็ต้องเสือตกเลขเนาะ 17 สวดไปแล้ว 13 เหลือห้าได้อย่างใดเอ็มเนาะ แต่เราต้องสวดห้าเนาะ ห้าจบ สี่จบเนาะ ใครจะสวดพอสี่จบ อ๋อ พี่น้อง เป็นอวมงคลเนี่ยเนาะ เป็นสวดศพไปอย่างเนาะ อุณา สมมุตินะ ถ้าคนที่ถือนะเนาะ อย่างนิมนต์ตุ๊เจ้าก็นิมนต์สี่ตนเนาะ สี่ตนแปดตน อวมงคลนะเนาะ งานศพอะ แต่ถ้าเป็นมงคลก็คือ 3 5 7 9 เนาะ ศรัทธาญาติโยมก็สวดอย่างห้าเนาะ อธิษฐานก่อนเด้อ อธิษฐานเลย อธิษฐาน ก็ได้เจริญสวดคาถาเงินล้าน คาถาปัดอุปสรรค คาถาเงินแสน คาถาสัพพะ คาถาเร่งรัด ดีขึ้นกับน้องกินดีต่อเนอะ อุ้ยแต่อุ้ยว่าตุ้งเสือนี่นะ เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยม อธิษฐานเรียบร้อยแล้ววะเนาะ อธิษฐานเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะได้สวดคาถาเงินล้าน คาถาปัดอุปสรรค คาถาเงินแสน คาถาเสริมทรัพย์ คาถาเร่งรัด เดี๋ยวดีขึ้นกับน้องกินดีต่อเนอะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampacicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampacicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampacicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampacicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitebāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitebāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา Sampaṭicchāmi. Nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mitebāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmama buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา เอาละเนาะ ต่อไปจะได้สวดพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ตามด้วยรัตนสูตรเนาะ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ต่อไปนี้จะเป็นการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่พระพุทธเจ้า เสมือนเป็นปฐมบทแห่งการบูชาคุณ ทั้งนี้ก็เพื่ออ้างถึงอำนาจแห่งพระพุทธคุณ หรือพระพุทธบารมี ได้ช่วยคุ้มครองรักษา ป้องกันเหตุเภทภัยต่างๆ และเสริมเดชอำนาจบารมีสติปัญญาให้แก่ตนเอง เป็นที่รักใคร่เมตตาจากมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ตลอดทั้งเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเกิดความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่กิจการงานของตน จึงใคร่ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมกันสวดสาธยายมนต์ ตามสมควรแก่โอกาสและเวลาสืบไป Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. รัตนสูตร เป็นพระสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงมอบให้พระอานนท์นำสวด เพื่อโปรดชาวเมืองเวสาลีให้รอดพ้นจากโรคระบาด ความอดอยาก และภยันตรายทั้งปวงที่รุมเร้าเมืองแห่งนี้ และเพื่อยังให้ชาวเมืองทั้งหลายได้มีดวงตาเห็นธรรม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpa upasampadā carayantu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhi ṭhānāni amaggo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā amaggo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ sabbavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. ศรัทธาญาติโยมก็จบลงไปเนาะ 50 นาที เอาละ เอามาสวดมันยัง สวดคาถาไล่โควิดเนาะ คาถาไล่โควิด Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ratanattayānubhāvena sabbadevānatejasā uppanno covido rogo siyamāraddhe vinassatu. Rājapuññānubhāvena dasapāramitāhi ca ārogiyasukhañceva sadā sotthī bhavantu te. Ratanattayānubhāvena sabbadevānatejasā uppanno covido rogo siyamāraddhe vinassatu. Rājapuññānubhāvena dasapāramitāhi ca ārogiyasukhañceva sadā sotthī bhavantu te. Ratanattayānubhāvena sabbadevānatejasā uppanno covido rogo siyamāraddhe vinassatu. Rājapuññānubhāvena dasapāramitāhi ca ārogiyasukhañceva sadā sotthī bhavantu te. ratanattayānubhāvena sabbadevanatejasā upanno kovido rogo siyamaratthe vinassatu, rājapuññānubhāvena dasapāramitāhi ca ārogyasukhañceva sadā sotthī bhavantu te. ด้วยอานุภาพของพระรัตนตรัย ด้วยเดชของทวยเทพทั้งหลาย โรคโควิดที่เกิดขึ้นจงวินาศไปจากสยามรัฐ ด้วยบุญบารมีของพระราชาและอำนาจทศบารมี ขอทุกท่านจงไม่มีโรค มีแต่ความสุขตลอดกาลนานเทอญ ต่อไปเป็นบทปัจฉิมกถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ ขอสุภมงคลทั้งสิ้นจงมี ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษา ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีตลอดนิรันดร์เทอญ จบลงไป ต่อไปมาฟังนี่ต่อ โอ้ ใกล้จะจบแล้ว ศรัทธาญาติโยมเนาะ ทำกำไรชีวิต ขึ้นแล้วเอาตึกไหน เอาใหม่เนาะ เอาตึกนี้ เอาคืนนี้ กรรมใดๆ ล้วนมีเหตุเป็นแดนเกิด ใจบังเกิดดลบันดาลจากสิ่งไหน เมื่อเหตุดับ กรรมจึงดับ รับกันไป ทรงสอนไว้ซึ่งทางดับระงับกรรม ชีวิตของคนเฮา เกิดมาแล้วบ่ว่าจะดีบ่ดี จะสุขจะตุ๊กข์อย่างใดก็แล้วแต่ เฮาก็ฮักชีวิตของเฮากันทุกคน ทุกคนต่างก็ปรารถนาความดี ความสุข ความมั่งคั่ง มั่นคง รายได้ที่ดี สุขภาพที่ดี และยังต้องการหื้อครอบครัวของเฮา คนที่เฮาฮักได้สิ่งที่ดีตวย บางคนฮู้สึกว่าชีวิตนี้ขาดทุน บางคนฮู้สึกว่ากำไร ทำจะใดหื้อชีวิตเฮาได้ดีมีกำไรที่สุด แน่นอนที่สุดกำไรจะได้มาต้องมีการกระทำ กระทำหื้อเกิดกำไร ความจริงคนเฮาบ่ได้เกิดมาตัวเปล่า แต่มีสิ่งที่มีอานุภาพสูงสุดติดตัวเฮามาก็คือบาปกับบุญ บุญเกิดจากกรรมดีที่เฮาเคยทำไว้ และบาปเกิดจากกรรมชั่ว ทั้งบาปและก็บุญจะเลือกครอบครัวที่เฮาเกิด และเลือกสุขภาพ หน้าตาร่างกายของเฮาตามแต่ที่เฮาทำ เลือกวิถีชีวิต เลือกคู่ครอง เลือกอาชีพการงาน ทุกอย่างเลยได้กับเฮา หื้อกับเฮา แต่เฮาบ่ฮู้ตัว บางคนฮู้ได้โดยการดูดวง ดวงเกิดจากบุญที่ทำเอาไว้ และมีวิชาบางอย่างที่พอจะทำนายได้ การที่ในโลกนี้มีการดูดวงได้แม่นยำ ยิ่งเป็นการบอกว่าบุญบาปมีแต๊ หรือว่ามีจริงเนี่ยนะ คนเฮาเกิดมามีบุญคุ้มครอง มีบุญและกรรม รอทยอย ทยอย ทยอยส่งผลมาหื้อ แต่เฮาก็ทำชีวิตหื้อดีขึ้นได้ เป็นกำไรชีวิต คือเกิดมาแล้วหื้อมีบุญนักขึ้นกว่าแต่ก่อน ดังคำพระท่านที่ว่า บางคนเกิดมาสว่างมาสว่างไป บางคนเกิดมามืดแล้วก็สว่างไป คนเฮาทำชีวิตหื้อดีขึ้นได้ด้วยการทำความเข้าใจ และปรับชีวิตเฮาหื้อสอดคล้องกับความดี สอดคล้องกับการทำกำไรชีวิตนั่นเอง เพ ราะกรรมที่เฮาทำก็มีผลเปลี่ยนแปลงบุญกรรมในอดีตของเฮาได้เช่นกัน ชีวิตจึงอยู่ที่เฮาทำกับทำโดยเป็นอย่างนัก พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ธรรมทุกอย่าง กรรมทุกอย่างมีสาเหตุ มีเหตุ บ่ได้เกิดจากการดลบันดาลสักอย่าง บ่ได้เกิดจากความบังเอิญ กรรมที่เฮาเคยทำกับไผ กับคนใด กับสัตว์ตัวไหนก็ตาม เฮาก็ต้องได้รับกรรมนั้นอย่างแน่นอน หลีกหนีบ่พ้น อย่างอาตมาจะเล่าให้ฟัง เวลามีมันได้เนาะ โอ้ ไปมีแต่ว่า 58 นะฮั่น เนาะ ผู้นี้ก็อู้ ผู้นี้ก็เล่าเนาะ อาตมาก็ติดตามตัวมาตลอดเต้าเดียวนะ อาตมาจำได้ดีๆ ตอนเป็นละอ่อน ตอนเป็นละอ่อนนะ อันก็รู้จักกระบี่ก็ กระบี่หรือว่าแมงปอเนี่ยนะ กระบี่ที่มันบินตามทุ่ง เขาเป็นละอ่อนเนาะ 6 ขวบ 7 ขวบเนี่ยกะ เนาะ ไปกับอ้ายเปิ้นไถนา ไถนา ไถนาอยู่ นึกม่วนขึ้นมา หันกระบี่หั้นก็จับกระบี่มาเด็ดก้นเปิ้นน่ะ เด็ดก้นเปิ้น เด็ดก้นเปิ้นแล้วก็เอาหญ้าเนี่ยที่มีสองแฉกอะนะ เอาซุกเข้าก้นเปิ้นก็ปล่อยตบมือ โอ้ย ม่วนอกม่วนใจ เฮ้อ เอารอบเดียวนี่ ตอนนั้น 7 ขวบ เดี๋ยวนี้มาบรรยากาศจังใหม่ โอ้ สมมาได้เป็นฤๅษีดวง เป็นฤๅษีดวง เป็นทวาร ฤๅษีดวงทวารนี่นะ โอ้โห มันจะทรมานขนาดไหน ไป มันเจ็บปวด หมอต้องผ่าตัด ผ่าเอาฤๅษีดวงออก ก่อนจะผ่าเปิ้นจะยิงก่อนเนาะ ยิงก่อนเนาะ เปิ้นเอาอย่างกับปืนนี่ ยิงสูดสอดเข้าในอันนี่เฮานะ สอดเข้าแล้ว เลือดหมอยิง ตึ๊ด โอ้โห มันปวดนะ ปอแม่เนาะ อุตส่าห์ได้ โอ้ เวลามีเนาะ ในพวกเรา พวกเราเนาะ ถ้าใครว่าไง กึ๊ดได้ว่า โอ้ ตายละกูเนาะ เดี๋ยวมา สมมติว่าบิณฑบาตเนาะ โดน ความจริงมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะ ความจริงดึงออกก็ได้นะ มีโยมไปเอากรรไกรตัดเล็บ ดึงจะเอาดึงหนามออก เปิ้นว่าบ่ได้อย่างโยม มันบ่ได้ มันกัดปูด แต่ก็บ่เป็นหยังนะ เจ้าจัดการเนี่ย ตุ๊ลุง นี่หรอ เปิ้นดึงออกมา เสีย หนามมันปุดอะเนาะ ปุดขำในนี่ ปุด โอ้ แกนขนาดไหน อ่ะ แผ่เมตตา แผ่เมตตา ศรัทธาญาติโยม ผู้ผลนัก 59 แล้ว 4 ทุ่มแล้ว Ahaṃ sukhito homi ขอข้าพเจ้าจงมีความสุข Ahaṃ niddukkho homi ขอข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ Ahaṃ avero homi ขอข้าพเจ้าจงปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi ขอข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง Ahaṃ anīgho homi ขอข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi ขอข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาทุกท่านได้กุศลผลนี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยมญาติธรรมสาธุชนทั้งหลายที่รับฟังธรรมกรรมฐานในค่ำคืนวันนี้ ก่อนจากไปขอขอบคุณอนุโมทนาครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมที่ฟังทางไลฟ์สดก็ดี ทางสถานีวิว FM 96 ก็ดี ขอขอบคุณอนุโมทนา จงหลับฝันดี หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข สุขกายสุขใจ Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. มีโชคมีชัย แคล้วคลาดปลอดภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อยู่เย็นเป็นสุข ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง หิมาค้าขึ้นค้าขาย ทำการทำงานอันใดขอการรุ่งเรือง จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คือมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติ คิดมาปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอสมความมุ่งมาดปรารถนาสิ่งนั้นด้วยเทอญ ขอเจริญพร หลับดีฝันดี ราตรีสวัสดิ์ทุกๆ คน ทุกๆ ท่าน ทุกตนทุกองค์เน้อ สาธุ เอาละเนาะ ก็จบลงไป อนุโมทนาสาธุ ท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์ ประสาทธิโก ได้ก็สัญญาณจากไลฟ์สดเก็บพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมได้ฟังทางสถานีวิทยุ FM 96 เนาะ อนุโมทนาสาธุเน้อ อนุโมทนาสาธุทางไลฟ์สดอีกสักคำก่อนเนาะ อนุโมทนากับคุณโยมจันจรัตน์เนาะ โยมจันจรัตน์ แฟนเก่า แฟนนี่เนาะ พี่น้องฟันแท้มาทุกคืน ทุกคืน ตั้งแต่ไหนแต่ใดมาละเนาะ กับท่านอาจารย์ชินโชติ กลิ่นกุศลเนี่ย โอ้ ดื่มละวันมาติ๊กๆ ขนาดอยู่ในพวกกะ อยู่ปทุมกะเนาะ อยู่กรุง ปทุมก็อยู่กรุงเทพฯ พวกอาจารย์นี่นะ อัญชลี คำกิตติเนาะ ขึ้นลมละ ดับก่อน ดับก่อน เครื่อง อัญชลี คำกิตติ แล้วก็ขันแก้ว พรหมจริง แล้วก็ข่าวคราว สุพิน จันทวงศ์ ป้าแก้ว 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 สุพิน จันทวงศ์ ปู่ปาน ปู่ปาน ปู่ปานเนาะ สาธุเน้อ บ่มีใครละกะเนาะ หลับดีฝันดี แล้วขอฝันได้เงินหมื่น ตื่นแล้วเงินหมื่นมันหายกลายเป็นเงินแสนเงินล้าน อายุ วัณโณ สุขัง พลัง